Otro factor que puede ocasionar que una licuadora pierda fuerza es el desgaste de las cuchillas o el acoplamiento entre el motor y las cuchillas. Con el tiempo y el uso constante, las cuchillas pueden volverse más romas, lo que dificulta la mezcla eficiente de los ingredientes. Asimismo, si el acoplamiento entre el motor y las cuchillas está desgastado o dañado, la transferencia de potencia se verá afectada, lo que resultará en una menor eficacia al triturar los alimentos. La falta de mantenimiento adecuado también puede ser un factor determinante en la pérdida de fuerza de una licuadora. La acumulación de residuos de alimentos en las cuchillas o en el fondo del vaso puede obstruir el flujo de los ingredientes y dificultar el funcionamiento óptimo del motor. Es crucial limpiar y mantener la licuadora regularmente para evitar este tipo de problemas y prolongar su vida útil.